So ngicela oyifunayo ikhona bazalwane, amen. Z3 efuna USB, amen. Take mama ningumama pha, amen. Alokufuna kuyithenga nje ekuthukudezele uzotenga iplasma kwaphunywa nakwezinye impundu kubethwa ngezi flat, amen. Ngoku izokuthukuthezela kunyanzeleke uyothenga iplasma. Yokhaba ubamba noba ibhakethi kubeke baba TV okuba kodwa ikuthukuthezele le nto ungenayo. Praise God. So zikhona ke ezinye ezikhoyo ngokuzilandelayo bazalwane, zona kweli cala ingena kwiplasma, ingena kulaptop, kweli cala ingena efonini, uyifaka efonini uyakwazi ubukela nasefonini, zizobe zikhona apha evekini, amen. Zona, amen, uyifaka nasefonini ba una plasma uyinxiba apha efonini ngemva, uyabo ube nantsika. Ebazalwane ingxaki nizijonge lapha sikulevel high thina, ulo wedwa ke mna level high kakhulu, amen. Praise God. Let's clap hands for Jesus. Amen. Hey mama Ngqunge utoko ndikukhumbula lapha evekini. Mama unantsika man, umqamelo. Oko ndikucinga papa apha evekini sana. Ndithi ngoliphandle ndivuke kusasa samkhumbulo mama ndicela ube bazowakholwa sana. Vele ndithi haleluya bangcwele. Haleluya bangcwele. Haleluya bangcwele. Haleluya bangcwele. Oh mama ndize kamnandi. Haleluya bangcwele basiyezwile Nkosi kabazali siyezwile ku. Haleluya bangcwele siyele ndiqhwela topic ya last week repentance. Haleluya bangcwele. Haleluya bangcwele. Ndifumene inkonzo. Haleluya. Oh man, ashayela izandla mama umqameli bazalwane. Hallelujah. Amen. Let's go straight to the word of God. Amen. Sigqibela lamba wethu. Amen. Hallelujah bangcwele. Sigqibela lamba wethu. Amen. Mama umqabele ndiyacela please but iba khona ku Bible study ngoba hey la amen ndikhangele mandiba ikhonto nje. Yebo yazo ndiva yaxaxese la amen angidiba yabo ndiva yandipusha Ishmael mama. Yebo ndiyaspira ke ndiva. Hallelujah bangcwele. Hallelujah bangcwele. Awu kodwa uthi xa sikelela kwelibandla. Hayo amen ngathi utshama kwini. Amen ngathi ubindiwe hayi man. Jini amen ngathi utshama fele emfene. Amen hayi ngathi uzogapha. Amen ngathi amen umuntu ogqitshwa oqinywa hayi man. Ngabo amen bo mama umama unansika umqamela ngenye ngolunye inkonzo usenze ladies uzoyela uzofundisa haleluya cha amen nje amen athi asizotshela neBhayibhile ukuthi ake shaya izandla mama umqamela senza ngaphambili amen yena uzothi anifundisa athi ha baye noma haleluya mangcwele amen hallelujah. All right, I'm going to continue with the topic of repentance. Amen. I'm still on that topic. Teaching the church about repentance. Because repentance is essential to salvation. Amen. The message that you are preaching is the message that we left by our King Jesus. He has commanded us to preach repentance in His name. This is the message that is needed in the church today. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Amen. Ndanama isindi ubomye komnye umnansike ndiyakwazi ukhuthela qha lo umkhuthelo ngokuba at least lento ayisindi. Xa simzabe isandla bazalwana ukhuthelo mntana. Amen. Khuthele kakhulu lisana lo. Amen. Xa singamoneli umshayeli izandla mntana mzothatha ibhena ecup engaphathwa nangusigaqa. Bekani litye pha ngemva kuzima. Amen. So I'm going to continue with the message of repentance. Amen. But my topic today, amen, repentance affects a person's entire being. Amen. Yabchaphazela ubume bomntu bonke. Sikhona bazalwane. When we talk about repentance, nikhona bazalwane.
So that is my topic today. Ngumba wam lowo. That repentance affects a person's entire being. Ichaphazela ubume bomntu. My key verse, Indawo enza uthetha Romans 6 verse 1 to 2. Going to that is my key verse that I'm going to talk under. Amen. Mawehle umoya oyingcwele mawehle umoya mawehle ebo umoya ayumoya oyingcwele mawehle umoya mawe umoya oyingcwele. Can you start on verse number 1 please? Roma chapter 6 verse 1. Yes. Masithini nangoko masihlale sihleli esonweni ukuze ubabalo lwande. 2 nakanye thina safayo nje kwisono. Mamela bazalwane, you know there are messages. We're going to read again that. In these days there are messages that attacks the message of grace. Kukhona imiyalezo ethi attack umyalezo wobabalo. I don't know whether have we heard about those preachers who attack the message of grace. Andiyanoba nikhe nabeva na abashumayeli. When we preach about grace, they think that we promote sin. Bacinga ba xa sishumayela ngegrace si Amen. promote isono. Scooters. Amen. When you talk about grace. But it tells them that they don't have a revelation about the dispensation that we are living in. Iyachaza lonto ba abanasi isikhilelo ngexesha sikulo. They are still under the law that was introduced in the Mount Sinai. Basephansi komthetho othe wachazwa pha kwintaba yeSinayi. Yebona lavangeli vuthayo. Yabo. Nabe lo mntwini. And you found out now they contradict with scriptures. Bayaphikisana ke ngoku nezibhalo ababhala. When they deal with sin, they are using their anger. Xa bejongana nesono basebenzisa umsindo wabo. When they introduce their holiness, they are forced and pushed by their anger. Ubungcwele obu butyhalwa ngumsindo. And people, they are living a holy life because they fear the leaders, not because they understand the holiness. Abantu baphila ubungcwele ngoba besoyika abakhokeli not kuba beqonda. And that holiness will never enjoy it. Futhi obabungcwele ngeke ubonwabele. Because when you understand the holiness, xa ubuqonda ubungcwele, you will not live under fear to live holy. Awusoze uphile you don't hear me. koloyiko. You are not here now. But you enjoy holiness. Uyabonwabela nje ubungcwele. This verse it, what shall we say? Masithini nangoko. Shall we continue in sin Masihlale sihleli na esonweni that grace may abound? ukuze ubabalo. Amen. Which means grace does not give us a permission to sin, Ubabalo alusiniki isizathu soba sone. but give us the ability, the power to be free from the bondage of sin. Lusinika amandla uba sikhululeke esonweni. Itshwalilanga, that's why anindiva. Amen. So that is why the message of grace, Umyalezo wobabalo it is the message of the time. ngumyalezo wexesha. It is the message of the church. Ngumyalezo webandla. It is the message that will cause this generation to be free from the bondage of sin. Ngumyalezo yokwenza sisizukulwana sikhululeke Amen. kwisono. The message of grace. Umyalezo wobabalo. I don't want to touch that. Amen. I'm going to touch that on the conference. Amen. So that we know why Jesus died. Ukuze sazi kutheni uYesu wafa. Because if you don't understand grace, uba uqonda ubabalo, you don't know the purpose of Jesus to come down on earth. Awumazi isizathu sikaYesu eze emhlabeni. Amen. Because he was here ngoba wayelapha so that he can stop the law ukuze anqande umthetho and come with grace aze nobabalo on the hill in Calvary. pha eCalvary. Oh, the law says
umthetho uthi in order for you to live a holy life, ukuze ukwazi uphila you ngcwele must work for holiness. usebenzele ubungcwele How you dress, indlela onxiba ngayo how you walk, indlela ohamba how you ngayo do things. indlela owenza When we ngayo look at you, xa sikujonga we must approve your holiness masiyikhuthaze as okanye the siyipasise deacons of the church, njengabantu as the bebandla bishops of the church. njengababhishopu If we disagree with your holiness, uba sivumelani that is nobungcwele not a bakho, holiness. ayibo bungcwele But obo. grace says, Ubaba lo lona I luthi, don't need your works. andidingi misebenzi I have yakho done the works in Calvary. imisebenzi eCalvary Don't need your works. andidingi misebenzi Keep your wakho. works. gcina imisebenzi Keep yakho how you do things. gcina uba wenza Allow njani the blood of Jesus vumela igazi to lika do Yesu his work in your wenza life. imisebenzi ebomini That's the bakho power of grace. ngamandla ubabalo lowo Jesus Mandiyeke le grace mandiyeke. Amen. Because during our olden days, sisakhula evangelini, ngexesha lethu I really lakudala started to go church now. andiqalanga ngokuya My enkonzweni pastor is the pastor. utatam ngumfundisi In the olden days, during my father, when he was preaching, xa utatam wayeshumayela kudala I was still very young, like umnyana kamama unanzi kubanile. Amen. They were having tables during that time. babe neetafile ngelaa xesha Bathi xa bethetha ndandithanda ngexesha ndishuba ndihlala apha phantsi kwetafile ndidlala phantsi yho ngambetha imvubo wam mntana angazenze ndihlala apha phantsi kwetafile. Amen. Kuthiwa ndiyadlala phantsi kwetafile but xa ndifike endlini ndirepeata the same message. endlini Amen. ndiwuphinde But what I noticed, I was not there, but what I noticed during that time, into endayiqaphelayo ke ngelaa xesha when there is a time for testimonies, kukho ixesha lamangqina the testimony was about how they testify. ubusiva indlela abangqina Amen. ngayo And then you will see that the holiness that they are talking about ubungcwele awubu bathetha ngabo is according to their works. ingokwemisebenzi yabo Uphakama intombazana. One lady will stand bazalwane interpreter nesixhosa kaloku mani. Kuya ku-interpret oluteka yonke into. Untombazana izophakama, a lady will come and testify here. ingqine apha Into azayithetha, you know, when you are throwing in trust and you have a full understanding about the grace of God and the work in Calvary, xa sowukhulile sowuqonda ngobabalo even how you testify will change. nendlela ongqina ngayo iyawutshintsha Sebephakama bathi mna ndiyintombazana ehlala endlini iphethe ithi vongqoke andiphathwa ndisesildi andikaqhathwa ndiyintombi nto. That is the holiness according to that time. yayibubungcwele ngelaa And I xesha grew in that environment ndakhula phaa kulaa that if ndawo you have a baby, uba unomntwana you don't qualify to this holiness. awukwazi ungena If you are kobungcwele. not a virgin, uba uyiyo you don't qualify for this holiness. awukhwalifayi If I saw you drinking alcohol yesterday, Andibone you are not going to heaven. Awuye It was the holiness according to that time. yayibumngcwele ngokwelaa But xesha thank God for the Holy Spirit. siyambulela uthixo Because the Holy ngomoya Spirit is the interpreter of the scriptures. umoya ingcwele nguyotolika You don't izibhalo repeat what they said in the olden days. awutoliki le nto But the Holy babeyithetha. Spirit will come with another interpretation. uyawuza nenye I'm talking inguqulela about the one that is left with the church. ndithetha ngalo ushiyeke He nemali even helps us when you don't have words to pray. uyasinceda naxa singenawo By amazwi the okuthandaza groanings that cannot be explained. ngezincwina That is the work of the Holy Spirit. umsebenzi He's womoya also ingcwele. the reminder. nguye He will okhumbuzayo remind us the asikhumbuze teachings of Jesus. iimfundiso He will zikayesu explain to us Asicacise. the ways of God. iindlela That's the zikathixo power of the Holy Spirit. ngamandla kamoya And ingcwele then when they come, when the Holy Spirit explain this, xa moya ingcwele seyicacisa no, we don't need to vele man vele. According to ubuyichaza xa usindisiwe, if anyone is in Christ, is a new creation. Vele xa usindisiwe kufuna kubhantswe mos. What's the point of coming and testifying about that? And that testimony was the testimony must uplift the church, must preach to kufanele others. uba lishumayele kwabanye What did it help us for? Uba Izasinceda wena ntoni? uyintombazane esildi ngoba mamela uba imomo yakho zange yangenwa ngupipe ayinandaba okusayi xa itshatile izongenwa ifane loba ingenwa. It does not change anyone ba hayi isildi ithi yanetiki bow noma netiki bow okusala xa utshatile imomo izofana nengenweyo.
It does not help the church. alincedi ibandla. But what helped the church? Into enceda It is ibandla the power of the blood of Jesus. ngamandla egazi Then likayesu. you'll come to us. Uyawuza You kuthi say, I was a drunk, bendisela but look at me. kodwa ndijonge I was a murderer. bendimbulali. Like Paul. Paul was a Satanist. Hey, ebengumsathane. Why I say Paul was a Satanist? Kutheni sithi ebengumsathane? Because he was killing the saints. ngoba bebulala But look amakholwa. at him now. Kodwa mjonge He was ngoku. the greatest apostle. Ebengumposti That is the omkhulu. power of grace. Ngamandla When you obabalo. look at David, xa ujonga he uDavide slept with someone's wife. walala But nonkosikazi God wonke. called him David. The name David is saying it means beloved, the one who is loved. ithetha lo uthandiweyo igama elithi Davide. Amen. Amen. So your past sins Izono zakho has zakudala nothing to do on what God is about to do in your life. ayinanto kwenza noba uthixo I uza kwenza don't ntoni care where ebomini do you bakho. come from. Andikhathali noba I usuka don't phi. care how many sins you have committed. Andikhathali noba I singaphi don't care zonke. how many people you have disappointed. Andikhathali noba Maybe you have abantu abangaphi. disappointed the church. Mhlawumbi uphoxa They ibandla. know your sins. Bazazi izono They always zakho. point you Basoloko about your bebolatha. past sins. Ngezono zakho I'm not zakudala. interested. Ananga. I'm interested Kodwa to the ndinomdla. works of the blood of Ngomsebenzi Jesus. kaYesu. Interested in that. Ndinomdla waloo nto. Hayi akanosetyenziswa lowa ngoba uyawa ehlele nje. They know your past. Bayazazi izono zakho They know zakudala. your old files. Bayazazi iifayili zakho They know zakudala. what you do in corners. Bayayazi wenzani But they esikoleni. don't know what God has done. Kodwa bayazi eyenziwe nguThixo. Hallelujah. Jesus. On the cross, the Emnqamlezweni. Bible says iBhayibhile it was ithi, so dark kwaba mnyama. and the sun ran away. Ilanga labaleka. No one was able to see. Akho mntu wakwazi During that ubona. time it was dark. Ngexesha God kwakumnyama. was busy fixing your life. uThixo wayelungisa izinto When the light zakho. comes back, Xa ilanga he libuya. just shouted Wakhwaza. in the cross and Emnqamlezweni. say, Wathi. it is finished. Kugqityiwe. You know the old sins. Uyazazi izono You know the zakudala. past of this person. Uyalazi ukuba But bephi. look at the blood. Kodwa jonga Has igazi. done Into the eliyenzileyo. job. Umsebenzi. Grace. Ubabalo. Amen. If you don't believe in grace, Uba ukholelwa kubabalo. you don't know the gospel of Jesus. Awuyazi ivangeli Here kaYesu. we preach grace Apha sishumayela ubabalo. because we know what is grace. Ngoba siyalazi into nobabalo. Grace does not promote us to sin. Alisenzi sifuna That ukona. is why they brought a woman. Yiyo loo nto baza They nentombazane. caught him sinning, Bambambe sona. brought him to Jesus. Baza naye They kuYesu. quoted the Bible. Babiza ngokwezibhalo. They quoted the law of Moses Babiza umthetho kaMoses. because the law Ngoba umthetho was given in the Mount Sinai. wanikezwa kwintaba Moses, Moses. I want to give you something. Ndifuna ukunika into. Climb the mountain, Nyuka indaba. the Mount Sinai. I-mountain yesinayi. Moses climbed the mountain. Wayinyuka indaba. The Bible says iBhayibhile ithi Moses was speaking to God, talking to God. uMoses wayethetha And noThixo. God was talking to Moses. noThixo ethetha The noMoses. time Moses was talking to God, Ngexesha uMoses he was ethetha not noThixo. eating or no drinking. Wayengatyi He engaseli. was not on fasting. Wayengafastanga But when you kodwa. talk to God, Xa uthetha when you are noThixo. in the mountain, Xa I'm usewusentabeni. not talking about when you're the member of the church. Andithethi nje Because you ulilungu. can be a member of the church, Ungalilungu. but you are not in the mountain. Kanti awukho You can sentabeni. be a pastor, but you're Ungangumfundisi. not in the Kanti mountain. awukho sentabeni. Moses was seeing God face to face. uMoses The wayejongene Bible noThixo. says iBhayibhile ithi, while he was talking, esathe he was not eating food. wayengatyi. He was not drinking water. wayengaseli He was manzi. not on fasting. Wayengasilanga. Because when you talk to God, Ngoba xa you uthetha don't have noThixo, time for food. awubinalo When ixesha you talk to lokudla. God, Xa uthetha you don't have noThixo, time for water. awubinaxesha The Bible lamanzi. says iBhayibhile ithi God took 2 tablets of stones. uThixo wathatha He amatye started amabili. to use his finger. Wabhala He ngomnwe wakhe. wrote on the tablet of stones Wabhala kula on maqweqwe. both sides. Ngapha nangapha. The Bible says iBhayibhile he write the 10 commandments. Wabhala imithetho Somebody eshumi. shout hallelujah. Hallelujah. On the other side, Kwelinye icala. he wrote the instructions Wabhala how to imiyalelo. build the tabernacle. Uba ungayakha njani Inkonzo inkonzo. yakhiwa nge-ID
ideas abantu. Ayakhiwe. When you want the instructions, Xa ujonga we must umyalelo, climb the mountain. masiyuke indawo. Inkonzo ayikhiwe nge-favorites. But when you want to build the church Xa of God, usakha inkonzo, you must climb the mountain. nyuka intaba. The Bible says iBhayibhile he ithi, took those tablet stones wathatha la that were maqwetha written by the finger of God. ebhalwe ngumntu It was the kaThixo mountain of Sinai. kwintaba On those yesinayo. tablets of stones, Kula maqwetha there were laws kwakukho that were imithetho given to the people of God. enikezwa abantu They live bakaThixo under those laws babephila phansi that were on the kwalomthetho table of stones. kula maqwetha. But glory to Jesus. My God, Glory to Jesus. siyambulela uThixo. When we approach the New Testament, Xa sijonga singena I'm kwitestamente inviting you. ndiyakumema, I'm calling you, Bethel Church. ndiyanimbiza Let us visit the New Testament. masingene Let us go to kwitestamente, the New Testament. masiye The Bible kwitestamente. says iBhayibhile ithi before we add the book of Malachi, phambi koba sipheze there is a incwadi kaMalaki, blank page. kukhona iphepha Before we elingabhalwanga. enter to the book of Matthew, Phambi koba singene what encwadini is kaMattheyu, happening there? kwenzeka It ntoni? is 400 years. Yiminyaka God was elikhulu silent. uThixo uthule, God was silent. uThixo People uthule. were living under sin. Abantu bephila esonweni, People were living under the sin. abantu bephila Sin was kusisono, having power upon them. isono God sinamandla. was silent. uThixo The uthule, devil was rejoicing. uSathane The evula. Bible says iBhayibhile they ithi started to introduce Jesus. baqalisa uveza uYesu, You will conceive, you will uyozala, be pregnant, uyomitha, and receive a baby boy. ufumane umntwana. I'm begging you, Mary, Ndiyakwacela Maria, don't use a fancy name. ungasebenzisi amagama, Because the name that we need igama esilidingayo is the name that is going to work. ligama Because ezosebenza. there is something that is happening. Kukhona into There is ezokenzeka, something that is wrong. kukhona into Name engalunganga. him Mbize Jesus. uYesu, Because what? ngoba He will save his people. uyosindisa from abantu sin. ezonweni zabo. Emmanuel, Hey, God uThixo is with us. unathi. We thank God. Siyambulela uThixo. When we left the mountain of Mount Sinai, Xa sishiya indaba you yesinayo, are not here. awukho And I'm going to lapha. pray for you. When we Zokuthandazela. are on the mountain Sinai, Xa sisentabeni I'm yesinayi, going to pray for you. You are not here. zandithandazela. When we left the Mount Sinai, Xa sishiya indaba yesinayi, we reach another hill. safika kwenye induli. Oh, There is Master. another hill. kukhona enye induli But on the way to kwendleleni that hill, kulaa ntaba I noticed something. ndaqaphela into, Drops of the blood. kukhona amaqhaphaza The egazi, drops of the blood. amaqhaphaza They are egazi directing us ayasisa to the work in Calvary. kula msebenzi The waseCalvary. Mount Sinai Intaba is carrying yesinayi the law. unomthetho. Calvary, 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 Calvary Calvary. is carrying grace. Eh, uphethe ubabalo, Carrying grace. phethe Stand on ubabalo. your feet and pray. Ndiyathandaza ima ngenyawo, Want to pray for you. ndifuna Want to uthandaza, pray for you. ndifuna I uthandaza. don't know what is holding you, Andiyazi into but I enekubambileyo, want to pray for you. kodwa ndifuna I don't uthandaza. know what is troubling your life, Andiyazi into but I enekuhluphayo, feel the anointing of kodwa God. ndiyayiva intambiso. Chains are being broken now. Amathena The aqhawuka, anointing is here. intambiso ilapha. Close your eyes. Vala amehlo. Oh, I don't know chains that are holding you. andiyazi ngawaphi amathina akubambileyo, I don't know. Eminye andiyazi. imithetho yenkonzo ibophela abantu bangakhuleki. Mithetho. But I'm here to set you free. Ndizokukhulula namhlanje. Peter, Petros, because you have a revelation ngenxa ebunesikhilelo of knowing me. sokundazi, Shanamos. Because you have a revelation, ngenxa you ebunesikhilelo know me. uyandazi, You don't know better, awuyazi but Bethel, you have this desire, kodwa you unokunxama, have this prayer unalo that, mthandazo. Lord, Bonkosi, don't teach me the church. ungandifundisa I don't inkosi, want to know the church andifuni ukwazi more inkosi than you. ngaphezu kwakho, I want to know you ndifuna ukwazi wena. because you know me, Peter. Ngenxa ebundazi Petros, I no longer see you, Simon. andisakuboni When I njengoSimoni. look at you, Peter, Xa ndikubona I Petros, see you, Petros. ndibona uPetros. The name Peter means Igama elithi Petros the rock. lilitye, And the rock
ilitye is part of the stone yenye that was rejected elathi lalahlwa by the builders. abakhi And it became layiyo the chief cornerstone. ilitye lembola Oh, bazalwana sakhelo kwezoseke. Jesus Because you know me, ngenxa yobundazi I'm giving you the keys. ndikunika izitsixo Mabashobulayo. yo But the keys are on you now. izitsixo Oh, zikhona you don't hear me. my God Your bank statement can report something else. i-bank statement yakho ingachaza enye into Laugh again. hleka Oh, you futhi don't hear me. anindiva I don't know the pain that you're feeling now. andizazi uva Bazalwane, there's the anointing of God here, man. intambiso You don't hear it. anindiva Because you are not here. ngoba nikho You will lapha miss the move of God. yophulukana nokwenza You are kathixo still in your minds. Why the Holy Spirit is moving. You oh are in the flesh. Because you know me, ngenxa yobundazi I'm giving you the keys. ngikunika izitsixo If you say I refuse uba uthi uyala to leave this service ukuphuma kule nkonzo empty-handed, ungaphethanga I want to carry the keys. ndifuna uphatha izitsixo You will come here. uzokuza I want to carry the keys. ndifuna uphatha izitsixo You will run to this side. uzobaleka ubheke There is something esibikelelweni that is troubling me. ikhona into Things ekuhluphayo are not okay izinto in azilunganga my life, ebomini bakho but I want the keys. kodwa ndifuna I izitsixo want the keys. ndifuna izitsixo Come on, tender. pray Fundis. Hallelujah. My name is Gila Matwansi. Yeah, it was my very first Sunday on a service being here at Bethel House of God Church. So I would love to give my feedback at what transpired. Still blessed. I came on the offering time, I was late. But when the man of God was preaching about sacrifice, being a living and a holy person for God, which is a reasonable act of worship, I felt blessed, and the Holy Spirit was there, and the father of the house, Pastor Ngqunge, was taking charge, taking the stage. I felt blessed, everything was just in order as he was preaching about the repentance in these last days. So I'm very wonderful. My spirit is now rejuvenated and revived. I thank you very namhla much. ifani yami ndungumejane sinsiwe uyesu uyandinceda ndibhaptiziwe ke egameni likayesu inkonzo yanamhlanje bangcwele, it was really powerful. Ithetha ngegrace kaThixo, igrace eyakhululwa entabeni Calvary apho uyesu wasithwalela izono zethu. Like it was really powerful. uThixo wasebenza ngendlela esisimanga. We are really thankful. Siyambulela umsebenzi nyani wawenzayo uThixo, wancama uba kubomi ukuze thina sibe nobomi bungunaphakade luthando nje lakhe. Ndiyambulela uThixo nyani. Besiqhubekeka ke nerepentance. Thandekayo ke lo thethayo umama uLulama Maqamela uma kuservice ngoku phantsi komfundisi uNgqunge Bethel House Church bazalwane hayi kuyaphileka kakuhle apha ilizwi likaThixo liyaphila, ilizwi likaThixo liyasebenza, ilizwi likaThixo liyasikhulisa nje imihla namalanga. Umfundisi uyanceda kakhulu ngoba siyabulela ngaloo nto. Inkonzo namhlanje i-powerful kakhulu, bethetha ngezinguquko ba i-affecta kanjani umuntu umuntu njena nobungcwele. Sifundiswa ngobungcwele, ba ubungcwele ayiyo le nto abantu bakudala bebesifundisa yona, banangaba neke ube njani but ubungcwele bukhona ngaphakathi and then buphumele ngaphandle. I-powerful nintsi iqinile besifundile namhlanje, just ngemini namhlanje. Siyabulela nje umfundisi uNgqunge obesilentuza osifundisa indlela esinaba siyenza kangayo izinto. Enkosi. Igama lami ndimama ke ndisindisiwe bekunana ndabhaptizwa emanzini amaninzi ndikhonza Bethel House of God phantsi komfundisi uNgqunge. Iservice namhlanje ndimvile uyesu ehamba bekunana, umoya oyingcwele wasebenza phakathi kwethu. Bendifike ndingenamandla, ndiphelelwe ngamandla, kodwa ngenxa nje yokuvanjeliswa ndiye ndaziva ndisemandleni, ndiselelekile. Xa sisiya epasikeni zikhona izinto endleleni usathana naye esenza ngexesha lelento
kodwa uyesu umoya oyingcwele uyasebenza ngakumbi apha eBhethele. Ndiyanimema bekunana khe nisondele eBhethele. Igama lami ngubuhle, ifani ndinguBoyi, ndihlala apha ku-54 ezantsi. Ndide apha ecaweni sikhona iingxaki ebezisikhona ekhaya. And then ndathi ndofika ecaweni ndasikeleleka xa umfundisi ethetha ngeGrace, amen, esithi iGrace iyasindisa isindibeka kakhe, amen.